777. Kuala Lumpur approach Swiss 777. Request clearance to transition Charlie airspace. Swiss 777, Kuala Lumpur approach. Cleared through the Charlie airspace. 500. Cleared through Charlie airspace, Swiss 777. Swiss 777, contact Kuala Lumpur approach on 124.65. Good day. 124.65, Swiss 777. Kuala Lumpur approach, Swiss 777, 1,200 feet. Swiss 777, Kuala Lumpur approach, QNH 29.92, continue as planned. Landing gear. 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 Landing gear.